Tangte pini ke nangli paklang puni lake Panika Hotel la pente restaurant la bangso dukan opening pini hen la fast lo lake adim ke dok moka la pen langlok surut la punatu non lake nang tum dak ya dia son ke chu son noi sa pen nanglok an pente non bang ke la bangso dukan opening dok moka dan committee chairman alang li non pita yang ti pon pos si thik bom lo lang tha nang litum lo ke non alom so te dak pita yang ti po la bangso dukan opening po nang litum stame wang ikta me la bangso dukan la ke Panika Hotel la pende restaurant la so dukan amen ke la ke nang litum dok moka ton lo malo la penang litum madak ajajat kichu ason chao pen chenglok pini ason nong po jinang litum non bangso pini hen fast lo la bangso dukan ke opening ke la ke nang litum phan pak lawan po la ke non bang ke pitang ti pon po nang litum lang tha an pen nang litum tami la bangso dukan nong a hotel la pe restaurant nong tami nang litum ta ang humri itame nang litum kadu kawitum stam hedi la ke dok moka town lo lang lok surut la pende lang lok su bus stand gari stand no madal la su restaurant ke la ke opening lo lama ngang litum la ke cumisen hormulong pon ji nang litum stame bang ikta me di donatum korti la pen ji tum stame nang litum la ke pini first dukan opening cheng matidi sani la ke Panika Hotel and Restaurant nang tu madak lahi kichuason long ponji la pende portha ponoyat motana tum long ponji nang litu panah ngomrik thadi kadu ko beta